Masa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, gobnyan Amirul Mukminin. Tiba-tiba saboh uroe trok sidroe ureuëng Arab geuhu aneuëk bak jaroe keu hadapan Saidina Umar. Trok keunan bak Saidina Umar, geujok aneuëk gobnyan bak Saidina Umar. Seraya berkata, peue geukheun lé ureuëng Arab nyan bak Saidina Umar, "Ya Amiral Mukminin, inna ibni hadza ya'iquni. Fahkum bihukmillah. Wa raditu bihukmika." Wahai Amirul Mukminin, nyoe aneuëk lôn nyoe durhaka that jih keu lôn. Hana patuh taga-taga jih keu lôn. Ipeututong até lôn uroe malam. Lôn ka berusaha sekuat tenaga untuk membaikkan akhlak dan perilakunya, tapi tidak berhasil. Dia tetap berakhlak dengan akhlak yang hana göt. Oleh karenanya, wahai mukminin, uroe nyoe lôn ba aneuëk lôn bak droen untuk lôn serahkan bak droen guna neuhuköm dengan huköm Allah. Dan aku senang dengan semua hukummu yang akan engkau jalankan terhadap anakku. Saidina Umar, sidroe khalifah nyang sangat adil, nyang sangat wara, nyang ureuëng hantom pernah peugah dosa. Óh ban geudeungoe laporan ureuëng Arab bunoe, geuceuritakan bahwa aneuëk gobnyan brok that akai, durhaka kepada kedua orang tuanya, ilap Saidina Umar. Beungéh, iék beungéh Saidina Umar. Ka aneuëk miet nyan. Ka aneuëk miet Saidina Umar beungéh. Sehingga Saidina Umar geubeudôh bak geuduek, geumat aneuëk miet nyan bak jaroe. Seraya beliau berkata, "Ya walad, anta ta'iqu walidaik, wa ala ta'rif anna min haqqil walidi ala waladihi kaza wa kaza?" Nyan geutanyong lé Saidina Umar bak aneuëk miet, "Hai aneuëk, hai aneuëk miet, pakon kah kapeugah durhaka keu yah ngon mak kah? Pakon kah kalawan ureuëng chik? Apakah kamu tidak tahu," kheun Saidina Umar, "bahwa mak ngon yah na hak kewajiban mereka di ateueh gata nyang harus gata patuhi, nyang harus gata tunaikan, nyang harus gata junjung?" Aneuëk miet jiteuôt, "Na'am, ya Amiral Mukminin, ulôn teupeue, hai Amiral Mukminin, bahwa kamoe seulaku aneuëk na hak dan kewajiban kamoe nyang harus kamoe peupeunoh keupada yah ngon mak kamoe. Tapi jinoe lôn tanyong bak droen, ya Amiral Mukminin, wa hal lil walad haqqun ala walidayh? Aneuëk na hak bak mak ngon yah? Meunyoe mak ngon yah na hak bak kamoe aneuëk, maka kamoe aneuëk wajéb kamoe tunaikan hak keuwajéban kamoe keu mak ngon ayah kamoe. Mak ngon yah na hak keu kamoe, na keuwajéban nyang harôh geupeubuet keu kamoe, karena itu adalah hak kami." Saidina Umar menjawab, "Na'am, ada," kheun Saidina Umar. Aneuëk miet nyan geutanyong, "Apa itu?" Lalu Umar geubacalah saboh hadis Nabi bak aneuëk miet bunoe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Min haqqil waladi ala walidayhi salasatu asya'." Ayyuhsina ismahu iza waladah, wa ayyu'allimahul kitab iza aqal, wa alla yastanjiba ummah. Na lhée boh keuwajéban pokok ureuëng chik keu aneuëk. Nyang sitiap mak ngon yah nyang na aneuëk, geukheun lé Rasulullah, wajéb menunaikan tiga kewajiban ini. Ini kewajiban yang paling pertama dan utama ateueh dua ureuëng chik keu aneuëk di dalam trok kewajiban-kewajiban laén. Toh lhée boh kewajiban. Pertama, ayyuhsina ismahu iza walada. Kutika aneuëk ka lahé, ureuëng chik beurkeuwajéban geuboh nan aneuëk deungon nan nyang göt, memberi nama si anak dengan nama yang baik. Tidak boleh menamakan seorang anak dengan nama-nama yang tidak baik. Maka lam kitab-kitab geupeugah teuntang nan ureuëng. Nan ureuëng na lhée macam nan. Na nan yang dianjurkan taboh nan ureuëng dengan nama-nama itu. Ada nama yang dimakruhkan taboh nan ureuëng dengan nama tersebut. Ada pula nama yang haram hukumnya taboh nan sidroe ureuëng dengan nama tersebut. Na lhée boh huköm boh nan aneuëk: sunat, makruh, hareuem. Nah, nyoe hana teupeue nyan. Nah, teungoh tapeugah makna. Nyan keuwajéban peurtama, ureuëng chik watée aneuëk ka lahé, boh nan deungon nan nyang göt. Göt meunurot kacamata syarak, göt meunurot Allah, nyang göt meunurot Nabi. Lagée nyan nan geujeuet. Kon göt meunurot hati geutanyoe maséng-maséng seulaku orang tua. Nah. Nyang keudua, wa ayyu'allimahul kitab iza aqala. Bila aneuëk miet nyan ka na akai, maka keuwajéban nyang keudua ateueh ureuëng chik adalah geupeurunoe beuet Quran. Peurunoe beuet Quran sampai jeuet jibaca Quran oleh aneuëk tanyoe. Karena beuet Quran nyoe modal, jadi untuk jeuet jibaca kitab-kitab Arab. Ya. Kewajiban nyang keudua. Kewajiban nyang keulhèe, alla yastanjiba ummah. Bila aneuk nyan ka rayeuk, ka dewasa, ka trok watèe jeuet meukawen, maka wajéb ateueh seurang ayah, watèe geupeukawen aneuk, bèk rhot keu malèe mak ngon sabab aneuk nyan geupeukawen deungon ureueng teuseubut. Mita jodoh aneuk ureueng-ureueng nyang han jeuet keu malèe mak, deungon sabab aneuk nyan geupeukawen lé ayah deungon jodoh teuseubut. Saidina Umar geupeugah, "Nyan hai aneuk meutuwah, nyan lhèe boh keuwajéban paleng utama setiap orang tua, dalam hal nyoe ayah nyang paleng utama terhadap anak-anaknya nyang mantong di bawah umur." Aneuk nyan jiteuôt, "Ya Amiral Mukminin, ureueng chik lôn meusaboh hana geutunaikan keuwajéban gobnyan nyang lhèe boh macam nyang geupeugah lé Rasulullah untuk lôn. Meusaboh that." Nyoe keuh aneuk miet nyan bak Saidina Umar. "Inna abi la yuhsinu ismi." Bapakku tidak memberi aku nama yang baik. Di Nabi geuyue boh nan aneuk miet nan nyang gét. Tapi di yah lôn kon nan nyang gét geuboh keu lôn. Nan nyang brok nyan geuboh keu lôn. Ya, sehingga lôn sendiri malée lôn ngon lôn ketika namaku dipanggil. Geutanyong lé Saidina Umar, "Toh nan teuh nan gata jiboh lé yah, toh lé yah kah? Toh nan jiboh?" Geujaweueb aneuk miet nyan, "Sammani Ja'la." Nan lôn geuboh lé ayah Ja'la. Makna Ja'la, meunyoe tateurjeumah lam basa tanyoe, luki. Nah, nyan makna Ja'la, luki. Maka lôn merasa minder, lôn merasa malée. Watée lôn dipanggil, nama lôn dipanggil lé ngon-ngon. Lôn nyoe binatang, luki. Nama luki. Tahu Saidina Umar watée geudeungoe laporan teuh nyan. Kemudian yang mukminin, yang kedua, "Wala 'allamanil kitab walau ayah." Yah lôn hana geupeubuet lôn, jangankan tamat Quran, meusaboh ayat han geupeubuet lôn lé yah lôn. Lôn sampai uroe nyoe buta huruf teuntang Quran. Hana lôn tu'oh baca, kareuna yah lôn hana geupeubuet Quran keu lôn. Saidina Umar geleng-geleng keupala watée geudeungoe ceurita aneuk miet nyan. Nyang keutiga, "Wa an yastanjiba ummi." Nyang keulhée, wahai mukminin, ayah lôn watée geupeukawen lôn membuat ibuku sangat malu dengan dunia. Ya. Geutanyong lé Saidina Umar, "Hai, pakriban meunan, meutoe peurumoh kah, meutoe ipeukawen kah?" Geujaweueb oleh aneuk nyan, "Lôn geupeukawen oleh ayah lôn ngon sidroe budak. Kon ureuëng biasa, budak. Dibeli budak itu dengan harga 400 dirham. Nyan ngon budak geupeukawen lôn. Padahai ayah lôn kon ureuëng gasien, tapi lôn geupeukawen ngon budak." Saidina Umar watée geudeungoe laporan dari aneuk nyang bunoe, berbalik beungéh Saidina Umar. Dari bunoe beungéh keu aneuk, jinoe berbalik arah beungéh keu ayah. Saidina Umar geudong dikeue keu ureuëng Arab nyang ba aneuk bak gobnyan, geutunyok lé Saidina Umar. Deungon nada nyang sangat marah, Saidina Umar geukheun bak ureuëng Arab, "Anta taqul anna ibni ya'iquni." Gata tajak bak lôn tajok laporan bahwa aneuk gata durhaka keupada gata. Wajar, pantas hari ini anakmu berbuat seperti demikian terhadap kamu selaku orang tuanya. Karena sebelum dia durhaka kepadamu, terlebih dulu kamu telah berbuat durhaka terhadapnya. Saidina Umar geukheun, "Qum anni, jinoe kah beurangkat, bék na lé keu lôn." Geuusir oleh Saidina Umar nyan ureuëng Arab bunoe nyang jak meungadu aneuk keunan bak gobnyan. Jadi dari cerita nyoe, peue nyang bisa taambil kesimpulan? Bahwa tanggong jaweueb peubuet aneuk nyoe kon tanggong jaweueb teungku, tapi tanggong jaweueb ureuëng chik aneuk itu maséng-maséng. Maka kutika han jeuet tapeubuet keudroe, atawa jeuet tapeubuet tapi hana watée, maka berkewajiban ateueh orang tua menyerahkan anaknya kepada orang lain untuk dididik Al-Quran. Jika igob han item bantu, meunyoe hana taupah dan tagaji, tanyoe nyang po aneuk wajéb tagaji dan tapeuupah teungku nyang peurunoe Quran aneuk tanyoe. Jadi nyang peue lagée kupeugah dum nan keuwajéban. Oleh karenanya, Bapak